Ҫитес ҫултан Раҫҫейре социаллӑ пулӑшӑва пӗр чӳрече мелӗпе килтен тухмасӑрах илме май пулӗ. Ҫӑмӑллӑхсем паракан пӗрлӗхлӗ патшалӑх информаци тытӑмӗ ӗҫлесе каймалла. Регионсенче унӑн ӗҫне пенси фончӗн уйрӑм йӗркелесе тӑрӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтерчӗ. Тунтикунсерен иртекен лару паян чыславран пуҫланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев медицина ӑслӑлӑхӗсен профессорне Рашид Техилова хисеп хучӗ пачӗ. Вӑл тӑтӑшах республикӑри травматологи, ортопеди тата эндопротезировани федераци центрӗн тухтӑрӗсене йывӑр операцисем ирттерме пулӑшать. Малалла сӑмаха социаллӑ пурнӑҫри улшӑнусем пирки тӑсрӗҫ. Амӑш капиталне илме мӗнле хутсем кирлӗ, пенси тытӑмӗнче мӗнле улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Ку е вӑл хыпара пӗлес тесен ЕГИССО текен порталта регистрациленмелле. Вара ҫийӗнчех Чӑваш Ен тата Раҫҫей шайӗнче мӗнле ҫӑмӑллӑхсем илме пултарнине пӗлме пулать. Хутсене электронлӑ майпа тултарса тӳрех кирлӗ тытӑма яма май пур. Ҫапла патшалӑх социаллӑ тытӑмри ӗҫе хӑвӑртрах тата уҫӑмлӑрах тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне ларура Пӗтӗм Раҫҫейри халӑха йышӑнмалли кун пирки аса илтерчӗҫ. Республика шайӗнче ку ӗҫе Правительство ҫуртӗнче тата пур район администрацийӗсенче йӗркелӗҫ. Ҫынсене ыран 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен кӗтеҫҫӗ. Ӗҫ пахалӑхӗ пирки кун вӗҫӗнче яваплӑ тытӑмсем Раҫҫей Президенчӗн республикӑри йышӑну пӳлӗмне пӗлтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.